Alhamdulillah. Akhirnya cucian gua pada kelar juga. Lah, lu ngapain dong? Lah, kunci, Bang. Lah, orang mau jemur jangan di sini. Lah, emang di mana? Ya harusnya lu cari yang panas rata. Mana itu kagak ada mataharinya. Oh, iya dah. Iya. Ntar gua pindahin dulu dah. Udah, gue tinggal ke warung dulu ya. Oke, Bang. A few moments later. Lah dong, gue liat pakaian lu depan nggak ada. Lalu jemur di mana? Ini, Bang, di sini. Kata lu disuruh nyari yang panasnya rata. Lah, ngapa lu awur-awur begini pakaian? Lah, Upet ini. Ngapa itu dia? Bang, kan si Upet lagi meriang. Jadi panasnya rata bet nih. Coba dah lu pegang. Lah iya ya. Lah, emang iya. Besar kampret lu berdua.